Ҭаҭарсҭан имҩаԥысит ихьанҭоу атлетиказы 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа еизызгаз Урыстәыла зегьтәи ачемпионат. 61 кьыла зкапануа рыбжьара дықәгылеит аԥсуа атлет Елҟан Гәазаа. Елҟан Урыстәыла дачемпионуп, дарекордсменуп, Урыстәыла ахраҿа иҽаԥсаитәхьеит. Сықәгылон чемпионат России, убра сара саиааит, актәи аҭыԥ ааныскылеит. Уа х-медальк ҳарҭон, убра сара изгеит, рывок аҟны актәи аҭыԥ, толчок аҟны аҩбатәи аҭыԥ и сумо двоеборье аҟны аҩбатәи аҭыԥ. Иара второе место згаз иара ишьҭихит 122, сара 126. А толчок аҟны иара ишьҭихит 152, сара 151. Вот по килограмму вот абас дысиааит. И сумо двоеборье аҟны аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит сара. Беларусь сареи ҳаицықәгылон, иара абар дахьыҟоу. Ахԥатәи аҭыԥ исыргеит, ну, дусышьҭӡомызт абри саԥхьаҟа дцарц азыҳәан. Ну, исуӡомызт. Иаргьы заказ рацәаны иҟаиҵон абри авес. Сара иҵегьы заказ рацәаны иҟасҵон. Ну, абас, абас дыжьжьо, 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 иара ицәкаҳауан, сара ишьҭысхуан, иара ицәкаҳауан, сара ишьҭысхуан. Ну, урҭ уи авесқәа сышьҭысххьан азыҳәан уажәшьҭа издыруеит. Уажәы арекорд ҳаусгьы сызтәқәа роуп, уи игылоуп макьана иқәырымԥхаӡац. 126, 146. Елҟан 11 шықәса шихыҵуаз аҽазыҟаҵара далагеит Калдахәаратәи аспортшкол аҟны, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иасон Кьахьба инапхгарала. Илшамҭақәа збаз азыҟаҵаҩ дымҩақәиҵоит иахьагьы. Иасон Михайлович иареи сареи абыржәы саанӡа мышкзага сизаст, абас, абас, Аԥсны снеиуеит, ҳаибабар сҭахуп ҳәа исҳәан, хорошо, иҳәеит, ҳаибабоит, иахьа иареи сареи ҳаибабаран ҳауп, иара ишҟа сцар сҭахуп. Егьи ус каждое соревнование иареи сареи изынасышьҭуеит, авидеоқәа сахьиааиуа, сахьықәгылоу зегьы идыруеит, тренировкақәа зегьы изынасышьҭуеит. Сара ԥхьа акробатика салан иара иҟын. Акробатика аҟынтәи, ну, исгәамԥхаӡеит уи акробатика. Иасҳәеит, иага уаҳа ишәымеи, сҳәан, абри аспорт аганахьы. Уаала, иҳәеит, азал аҟны сыҩнаиҵан, азал аҟны убри избеит, аштангақәа шьҭоуп, ну, ари шьҭысхын исгәаԥхеит, ак шьҭысхын исгәаԥхеит, ак шьҭысхын исгәаԥхеит. Шықәсык ара Аԥсны салан, Шәача сыргеит ақәгылара, убра сыргәаԥхеит, сызгәаԥхазгьы анцәа идирааит, атренер, олимпийский чемпион Колесников. Убри абас иҳаиҳәеит, абас, абас Аԥснынтәи дышәҭахума дызгоит ҳәа. Сара иалыздыраауазеи, сҭаацәа аԥхьа саб иҭахӡамызт, аԥхьа дақәшаҳаҭӡамызт, иҭахӡамызт, 12 шықәса схыҵуеит сабацо, дабарзго. Дшәон, папа, сҳәеит, соушьҭ, сҳәеит, ак здырыргьы, сҳәеит, ак саҳаргьы иалудыраауеи, сҳәеит. Мамоу, иҳәеит, аха нас дара-дара, ҳара-ҳара ҳҭаацәа ҳаицәажәан, иасҳәеит, абас, абас, сҳәеит, сындухалак ак сылҵыр ҳәа угәы иаанагома ҳәа. Аиеи, нас уара угәы иаҭахызар уца, иҳәеит, иугәамԥхар узас, арахь аҩны уаҳгоит, иҳәеит. Иуа са сынца уа аӡын акәын, асы ыҟан, исгәаԥхеит, ну, анахь саргеит, арахь саргеит, исгәаԥхарц азыҳәан аусовиа сырҭеит. Ачемпион лассы дызҭоу олимпиатә резерв иаҵанакуа Казантәи аҵараиурҭа далгоит. Аԥсны олимпиатә спорт хкқәа иреиуоу атлетика хьанҭа арҿиара игәҭакқәа иреиуоуп. Абри авольная борьба зегь зыҟоу еиԥш, абри ҳара ҳтяжелая атлетика Аԥсны ирыздырӡом изакәу авид спорта. Џьоукы-џьоукы ирҳәоит пауэрлифтинг. Ҳара ҳа ҳтәы пауэрлифтингӡам, ҳа ҳтәы тяжелая атлетика, олимпийский вид спорта. Урҭ ҩыза пауэрлифтинг уи умак ус иҿкааӡам, ну, тяга приседаниоуп дара рҟны иҟоу, ҳа ҳҟны рывок, толчок, ҳа ҳҟны уи аҟаҵара азыҳәаны иумазароуп абри абаҩрҵәыра ӷәӷәаны иумазароуп абарҭ ашьҭыхра. Исҳәахьан знык абас абри азал ҟарҵар, абра Урыстәылантә саауеит, абра ахәыҷқәа рзыҟасҵоит ҳәа. Аха макьана ҿырҭӡом. Асовет аамҭазы Аԥсны иҟан имаҷҩымкәа ихьанҭоу атлетиказы ачемпионцәа. Ԥсабарала зымчи зылшеи ыҟаз аԥсуа қыҭақәа ирылҵыз арԥарцәа, ари атрадициа иацызҵаша, еихазҳаша аҿар еизҳауеит иахьагьы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ. И ты мой золотой, да золотой ты мой человек. Вот это называется шоу.